Kanthu Kabvumbu kadavumbula mende pachitsa. Ndiye programu yake imeneyi Kabvumbu. Dzina langa ndi Hale Suliani, mulole bwanji ndikulandireni mwapadera ku programu inanso imene Yehova walola kuti yayi ikhaleko lero lino. Mwapanga chisankho chabwino konda programu imeneyi. Sabata zapitazo tidali ndi mkulu wina mprogramu yomweyi ya Kabvumbu amenewa ndi George Musowa kuchokera ku chipatala chachikulu ku Blantyre Queen Elizabeth Central. Kumeneko yayi kukuchitika zochitika zosiyana-siyana, adafotokoza mavuto ochuluka kwa basi. Anakamba nkhani yakumalo odikilira odwala kumene kuti ku Guardian Shelter, komanso anakamba kuti yayi kumapezeka odwala amene akusowa owayang'anira, alibe abale anabwera mwa iwo okha ndi zina zambiri. Ndiye tinati bwanji tisamangomva zinthuzi mpaka mwapoka, koma titapita komweko tikazionere tokha kuti yayi anthu nkudziwa ndi kumvetsetsa bwino lomwe kuti zinthuzi nzoonadi zikuchitika, zilipo anthu akuvutika mzipatala zosiyana-siyana, sikukwinzi kokha, malo osiyana-siyana kuli mavuto. Ndiye tinathamangira kumeneko ndikukaona mwamwayinso tinakumana ndi ministry ina amene wangopemphera kuti kulapa ministry amene amakapereka thandizo la chakudya. Tinacheza nawo komanso kucheza ndi amene akuyang'anira odwala ku chipatala chimenechi, kuphatikizaponso George Musowa amene ndi project manager kumeneko ku Guardian Shelter, akuti Chira Fund, bungwe lawo limene Chira Fund. Titaona kuti kodi zinali motani, ndipo tikachoka pamenepo nyumba muno tili nawo George Musowa amene ticheze nawo. Ife tabwera kuno mu vumbuluso lochokera ku mpando wa chifumu pamene Yehova anatilankhula kuti mukuyenda kuti mupite muyambe kuchita za chifundo. Ndipo pamene tabwera kuno pano pati kuchokera dzulo tinali kundeka kumene timakasamalira amasiye, komanso ife lero tabwera kuno chifukwa ndi malo ambiriso amene titapite. Ndiye kubwera kwa kuno tabwera mu vumbuluso limene tabwera zacheza ndi azinzathu amene amapezeka malo ano. Taona pamwamba pakucheza nawo mabweresanso chakudya. Nchifukwa chani munapanga chiganizo choti pamene muzacheza nawo kugawana nawo tenga abale amene akukhala kuno komanso mabweresere chakudya? Kuti taona kuti abale athu atisangocheza nawo ndi uthenga okhayi, chifukwa kuti pali ena amakhala ndi njala ya uzimu komanso ena amakhalanso ndi njala ya thupi ngati thandizo la kuthupi. Ndiye tafuti ife tizacheze ndi abale athu awo kuti awo adziwe kuti kunoko sali wokha. Ifeso anthu amene tili kunjako timawakumbukira kuti ndi azibale athu amene amachokera kutali amene amasowa thandizo lochokera kwa anthu ngati ife. Ndifika tafika kuti tafuna kuti tibwere malo ano kuti tizawachezere kuwabweresanso chakudya cha uzimu komanso chakudya cha thupi. Mwachidule kwambiri ndikhulupirira kuti munakhala ndi nthawi yozungulira pamalo pano komanso kumva kuchokera kwa amene amayang'anira kuno ndi mavuto ati amene mukuona kuti aliko kuno, komanso ndi ziti zimene mukuona kuti anthu zimasowa kuno. Ndipo kunoko ife tangokhala okhudzika kwambiri poona kuti anzathu amene ali kuno akukumana ndi mavuto ambiri. Ndipo ife amene timakhala kunjako kumanyumba ndinene choncho tikamana tili mavuto tisamanenenso kuti timavuto ifoti uwu ndi mwano pamaso pa Mulungu. Koma kunoko anthu akuvutika, ine ndaziona ndekha ndi maso anga. Anthu kunoko ndaona takusowa chakudya, koma ife manyumbamo tikumakhala ndi chakudya chokwanira, tikumataya, tikumaolesa zakudya, komanso tikumatenga zovala zijamwina kumapondera kumakolopera. Koma titazungulira malo anowa titaona nimenenso tachezera nawo taona kuti kunoko kufunika thandizo lalikulu, kuli vuto lalikulu kwambiri ngati kumbali ngati yankhuni
komanso anthu amene achokera mutali akusokera ma transport komanso akusokeranso chakudya ifoti pali anthu amene ali mapatient amene akukhala kuno akuchita kusaka nkhuni kugulisa nkhuni zomwe akusinthanisa ndi ufa ndi nzawo kuti apeze chakudya ndi ifeza tikhuza kwambiri taona kuti apo ife tinoti nafeso titengeponso mbali tikuona tikunoko tizipezeka kupereka kona fe chani thandizo limene Yehova ngalani angamatidalise nalo. Pomaliza ndi mawu ati amene mwina mungayankhule ku mtundu wa Malawi amene akuonera pano kuti mwina nawonso nkuchitapo kanthu. Ine ndikulankhula kwa mtundu wa Malawi kuti Amalawi tiyeni ndithu tisamangokhala manyumbamo zakudya ndikumaseweresa ndikumataya mwina ndikumapezeka kuti mwina galu kumamuphikira zakudya zabwino kuno kuchipatala zinzathu akuvutika ndipo zinzathu akugona ndi njala ifeyo tindumbo ndithu waukulu ndipo tasweka mitima yathu ndipo alese wakhudzika au tumiki wakulapa ministry kuti tangona ndithu kuwiwalanso ife tinapanga program yoti tikanatha kubwera ndi ufa tikanatha kuwagawira ndithu kuno kwa Malawi anthu akuzunzika tiyeni zimene Yehova anatipasa zokolola zimene Yehova anatipasa tiyeni tibwereni kunoko kuchipatala ku Queen Elizabeth Hospital tizapereke ndithu kuchikitchen kumene azathu amarani amadikirirako mapatient azinzathu mzipatalamo ndithu ine umawawa wandifuna ndiyankhule kufuko la Malawi kuti tiyeni tishilandire kunoko tiyeni tibwere tizaone tisamangoti kuchipatala anthu akuvutika tizikhuzika tikapita kumanyumba koma tiyeni titenge step tibwere kunoko tizaone ingakhale wazitumiki azibusa amene mukundimvera pano tiyeni tisazikundikire tokha chimene Yehova anadalisa nacho tisakhutise mimba zathu tiyeni timasuke ndithu titambasule manja athu tibwere kunoko ku kitchen ndizati utani kuthaniza kula anthu ambiri amene akuvutika ife amene tatha kuwaona chani ndi maso athu ndipo feza tikhuza kwambiri. Tinacheza mpulogalamu ya Kabvumbu sabata ziwiri zapitazo ndipo munafotokoza ena mwa mavuto amene mumakumana nawo kuno mwachidule munakamba nkhani ya zakudya munakamba nkhani ya mayendedwe kuti pali anthu ena amene amachokera kutali koma nkovuta kuti akwanise kubwerera munakamba nkhani ya anthu ena amene alibe magadiyani sindikudziwa pano ntchito ikuyenda bwanji. Ndithokoze kuyambirira inu titacheza pa tsiku limene lija ndi programu yenu ya Kabvumbu chiyakupangisaniso lero lino kubwera kuno ku Guardian Shelter kumene kuli project yathu yayikulu yoyang'anira abale athu amenewa ntchito mmene mukuonera ndithu mwafika kumalo kuno mwaonanso zinthu zosiyanasiyana zimene tikupanga komanso lero lino mwangofika mu nthawi yake kuti talandira alendo amene akuti kulapa ministry kuchokera kwa Manase uku ataonera siku imene ja program titacheza limodzi chinowakhuza lero lino ndi amene abwera kudyetsa abale athu pano. Ndikuwathokoza kwambiri anthu amenewa koma ntchito iyi ndi yayikulu ndikunena kuti yayikulu bwanji palitu abale ambiri monga mwafikamo mukuona mabuku awo amene muli list ya anthu amene akufunika kuti azibwerera m'makwawo uja ndimafotokozera kuti ine ndimangolemba mwachikhulupiriro kuti siku lake mwina pazabwera anthu ena otithandizira amene wakuti azipite m'makwawo. List imene ndi ya mayina a anthu amene akufunika ma transport obwerera m'makwawo anthu amene amachokera madera osiyanasiyana Nsanje Mangochi Machinga Chilazulu Palombe anthu amene waoti avutika ndithu afunika mayendedwe obwerera m'makwawo anatuluka muchipatala ena awo anabwera kuzatenga mankhwala awo monga amene anapezeka ndi vuto la kansa anthu amene amabwera pa mwezi kawiri kuchokera madera mwawo agulisa mwina zifuyo alipangisa rendi minda yawo kuti ndikalandire mankhwala kuchipatala kukhala kuno India makhala transport mwina ndiyo kwanira yopita ndikubwera akafika pamene akuwauza kuti kuti tiziwe level ya magazi anu pakufunika ndikaize magazi awo ndiye kuti pachipatala pathu mwina akaiza ku private kuti zinthu chezende zituluke mwachangu pakutero so chosa pompaja mapito ake anthu akhala stuck pamene akhala ndi akuchita stuck ma challenges ndochuluka monga mwamvera anthu ena amene mwawafunsa kuti akusowa makatola nkhuni ndikupanga malonda ajabata wina kupereka ufa wina kupereka nkhuni kuti mwina mage atani angodya siku limene. Mwachidule kwambiri mwati muli ndi list ndi anthu angati amene afuna thandizo la mayendedwe panopa ineyo mu buku mwangamo ndili ndi anthu 30 amadera osiyanasiyana kuti apite kwawo alipo mpano tikuzecheza nawo mpano ndithu mukayezungulira mwaona ndithu abale amenewa mucheza nawo mumva mavuto awo osati ine ndiwayankhulire ine ndikuyankhula chifukwa ndi amene ndili background ndikuona mavuto amenewa kuno ku Guardian Shelter. Chabwino kupatula mavuto amenewa mwina zina ndi ziti zimene zikuchitika kuno kapena mavuto ena amene akuchitika kuno tisanakambe za thandizo la chakudya limene mwalandira kuno kuti lakupepusani bwanji mtsiku la lero. Chakudya chimene alandira abale athu mwaonatu ena akutenga majumbo kusowa mbali kuyika mmene muja mujumbo muja ndicho linga chota kapasa abale awo ena amene ali muchipatala omwe akudwala awo ni magadiyani siku la lero lino zawapulumusa abale amenewa sanapite sokukatola nkhuni
angodalira chakudya chimenechi moti apasidwa chochuluka abale amene anabweretsa chakudya chochuluka ayika chimenechi choti china ali apano china atasunga akapereke kwa abale athu amene ali muchipatalamo pakamaka mapeshenti awo ziwathandiza kwambiri. Ine ndikuyamikira chifukwa chithandizo chimenechi pamene ine ndikumakhala ndikupempha kwa anthu akufuna kwabwino anthu sopano akumasuka kubwera iyayi amalawi achikondi amene timaziwa mavuto amene timaziwa kutonthozana ndikuona kuti mukubwera tikuyamikireni kwambiri pitirizani pamenepa. Kutapezeka wena kuti ife chakudya chophikaphika sitibweresa koma mwinati ngopeza matumba angapo achimanga kandi nyemba kandi chani nkubwera kuti zibakhala konkuno anthu nkupathandizikira zikhozochita bwino kuno timalandira china chilichonse andi chokudya chophikaphika nthawi zambiri siti inde komano malinga ndi chitetezo cha anthu timanena kuti angobweresa ufa anthu azizipikira oka koma wawa ndithu tinaona nati ifeyo tiyamba tadyera limodzi maona amene paitani ngati get together ndithu anthu kudyera limodzi akumpingo ndi abale amene wachimene tinachivomereza kuti chabwino chili chinthu chabwino. Zithandizo timalandirazo timapempha zosiyana nkhuni ndizofunikirika kubweresa ufa ndizofunikirika ndiwo ndizofunikirika monga pamalo pamene pakukhala anthu ndizofunikirika kwambiri. Chabwino tizungulire pang'ono ticheze ndi anthu amene mati akusoweka mayendedwe kuti abwerere maboma akwawo. Ndizonadi komanso ndakuona nimukuzungulira mukujambula maenje ena ndi ena kumene kuchi amene ajatu ndi matoilet amene tikuona kuti kumatoilet kuno atichepera chifukwa anthu akukhala ochuluka ndi muchifukwa chimenecho amatoilet amene aja tangoyerekeza kuti tikonze komabe chithandizo tikupemphanso kuno konga kokhala anthu ochuluka anthu amatoilet kuli rumu imodzi imene akugwisa ntchito imene tikuona kuti anthu achuluka sangati kulowa rumu imene je kumakhala queue ndithu yopita amene ndeti matimvesanso chisoni tikufuna anthu akufuna kwabwinonso abwere matoilet amene timange ndithu timalize tithandize ndithu kandi ndalama zimene tingathe kumaliza zamenemo project imene ikufunika anthu amalawi akufuna kwabwino ndithu inu tazungulirani muone abale enawo ndithu. Mwandikumbusa pamenepo koma tisanathe mtunda ndi chiwerengero chochuluka bwanji cha anthu amene mmapezeka nawo kuno mwina tingoti minimum ndi angati 120 akati asikako pang'ono ndi 80 timalandira anthu ochuluka kwambiri makamaka mande ndi siku limene kumabwera anzathu amene amabwera ku oncology department kuti akalandire mankhwala awo ndiye anthu amene wawa ndithu kumene kuno ndiye kumakhala sono kuchuluka kwa anthu moti zimativuta kudzija zoti mwina agone motalikirana malinga ndi nkhani ya covid kotero kuti tikutha kuona kuti kusogoloko ngati sitikuchiganiza bwino tikuyeneranso kukhala ndi marumu ena komano zimenezi zikhoza kuchepa ngati anthu akufuna kwabwino atati azitithandiza kumabwera anthu amene wakuti azitengedwa azipita. Ineyo ndipo pemphero langa ndi malakalaka ngakhale kuboma kumene kandi amabungwe anthu osiyanasiyana atabwera mwina kutithandiza lo ndi ambulance imene yongokhala kuno kuti zimenezo ndi zimene timaziganizira kwambiri kuti mwina mwake pazikhala siku loti lero kandi lolemba tukayika anthu akuphalombe tukaperekeza lachiwiri tikupita tukaperekeza anthu akunene siku lina kuperekeza titapezeka mayendedwe amenewo ndikhulupirira kuti kunonso sulunga wakhale congestion ngati mmene mukuonera mwayi koma anthu akhala wozaza chifukwa choti mayendedwe obwerera mmakwawo akuwavuta. Dzina langa ndine Mikilina Sozinyo ndachoka kuNchewu ndabwera kuno ndapezeka ndi mavuto a kansa. Chabwino koma poyamba mwalandira thandizo la chakudya zikuthandizani bwanji zimenezi? Zindithandiza imene zindithandiza leroka koma masuku enawo palibe chakudya chimene chindiyembekeza kuti ndikachipezera. Mwakamba kuti mwapezeka ndi vuto la kansa mwapezeka liti komanso kuno munabwera liti? Kansa ndapezeka 2019 kuno ndabwera nambolanja mankhwala pa 26 Epulo ndiye kuno ndafika le pa 26 mwezi wacha kuzandira ina mankhwala. Munati kumuzi ndikuti? KuNchewu Kasinje. Mumachokera kuNchewu nkumabwera kuzandira mankhwala kuno? Mwabwera kangati chiyambire? Ulendo ono ndikhoza kukhulupirira kuno wa namba 13. Mukuona kuti mumakumana ndi mavuto anji kuti muchoke kuNchewu kubwera kuno ku Queens kuzandira mankhwala? Mavuto amene tikumana nawo anthu a kansa ndi mayendedwe ma transport ndi amene akutivuta chifukwa amatiuza kuti tibwere pa mwezi kawiri ndiye tikakozeka ku nyumba ma transport ine yobwererera chimene chimavuta kuno amati tikafika tikatengetsenso magazi ena kuti aone thupi mwathu ngati matenda akugwira ntchito ndiye timatenganso ndalama imene ija timakalipiraso chipatala cholipira cha magazi choti akatiyeze magazi amene aja ndiye ndalama imene yobwererera ndimene timakutha kulipirira kumene kucha ndiye timakhabe kunoku kufufu mine miyezi iwiri tusiona chithandizo chobwererera noku
kumudzi matransport. kukhala kwakuno titi musowa transport yopitira kumuzi kapena mudikirira zotsatira zakuchipatala? Kukhala kwakuno kuti tikhale nthawi yayitali tikusowa transport yobwerera kumudzi nanga tipanga bwanji mayendedwe ngamene akumakhala akuvuta kufa matuza pa mwezi tizibwera kawiri. mubwera kawiri pa mwezi? Transport ndi zingati kunchewu? Kunchewu ndi 6,500 kupita nkubwera? 6,500 kupita nkubwera kunchewu. Pa mwezi mubwera kawiri? Ndekuti mukononga ndalama fupi 13,000 transport yo? 13,500 ndipo mwezi kawiri kwana 23,000. zimene nzovuta. Ndi mawu ati amene mungapemphe ku mtundu wa Malawi amene akukuonerani pano mwina zimene mungagawane nazo zimene zikukuvutani kuno? Zimene ndikupempha ine ku mtundu wa Malawi imene yonse amene timalandira matenda a kansa tikupempha kufuna kwabwino alipoyese mwina transport yamagalimoto mwina tikalandira mankhwala athu adzitha kutinyamula adzikatifikisa mwa wathu masentala mwathu imene kumene tachoka. Mwati pano tikapeza chakudya timayiwa katola nkhuni tikataya tigule ufa 200 kwacha tizidya. Komanso tikupempha bambo George ndi amene amatiyimirira amathamangathamanga akataya akapeza kangachepa akapatsa mabungwe amatipatsa ka transport kupitira kumudzi. Tikakhalisaso ntiyasakhalitsa timabweranso tikhaso kuti tibweranso kuno kudzandiranso mankhwala. Chifukwa chonse yobwererera abambo George amatikhaza kuthamangathamanga komane kusifinayo anthu amene amathandiza bambo George si onse amene amakhala akuthekera kwabwino ena amakhala kuthamangathamanga ena sawapatsa thandizo ndi pamene ife timalikhala kunoku ufupi umene miyezi iwiri ndiye kenako detisola kwana lokalawaso mchipatala moti timabwerera mchipatala muja akusowaso ndalama yokwezetsera magazi timakhala tilibe. Ndiye kufuna kwabwino alithandizireko matransport ndi amene ife tikufuna akanengedwe wathu. Ine ndine Julita Phunduma ndachokera ku Mangochi ku Malombe. Mupezeka bwanji kuno? Kunoko ndinapezeka pa 3 mwezi uno. Mwana anabadwa pa 31 Okutobala ndi anabadwa nchotupa pa Bondo. Ndiye ku Mangochi chipata cha ku Mangochi analephera ndana kuti mpite ku quiz. Ndiye nabadwa ku quiz anamthandiza anampanga mwana ndithu anamthandiza ndi anditlusazana koma ndikusuka transport kuti ndibwerere ku nyumba ndikungokhala kunoko. Ana akutumizane munabwera bwanji kuno? Munabwera pa ambulance kapena anangoti mupite ku Kwenzi? Pa ambulance ndamene anatumiza kuti nabwera pa ambulance. Mwakhala masiku angati kuno? Nabwera pa 3 koma masabata. Mwabwera pa 3 November? Pa 3 November ndimene ndafika ene kunoko kuti sabata ino yachiwiri. Akutulusani dzana? Dzana. Pano pandi kungokhala kuno kitchen kunokusuka transport. Chabwino kupatulapo kuti mwina nkhani ya transport komanso mwina makhalidwe akuno ndi zovuta ziti zimene mukumana nazo kuno? Zovuta nzoti nangobwera china chilichonse ndinalibe kuti ndimalandira sinayo mchipatala ndimadya omwe koma pano ndabwera ku kitchen kuti china chilichonse tikungokhala ndilimo. Mayi dzina ni ndani? Brenda Mlenga. Ino mwachokera kuti? Kalonga. Mwachokera ku Kalonga muli kuno ku Queen Elizabeth Central Hospital. Vuto ndi chani kwenikweni? Vuto ndi mwana wanga amadwala maso. Ndiye mwatuluka? Ndiye osamapita bwa? Transport ikusowa. Mwatuluka liti? Dzana. Tinene kuti mwina masiku atatu tsopano muli kuno? Chabwino. Mayi wanga dzina ni ndani? Justina Francisco. Inu mwachokera kuti? Machinga. Ngani ni mayendedwenso? Maso wa transport. Mwakhala nthawi yaitali bwanji kuno chitulukireni titero? Masiku atatu. Chabwino. Kumeneko? Ine ndine Mese Bizweki. Simachokera ku boda mwachi. Kunoko natulusidwa mwezi watha uno ndo wachiwiri ndilikuwa kunifua cha transport kusowa. Mwakhala miyezi iwiri mukhala konkuno ku Guardian Shelter chifukwa chosowa mayendedwe? Chifukwa chosowa mayendedwe transport. Kumeneko? Ndinanga ndinane chilinga ndimachoka ku Kalombe ndinabwera September mpaka napano kusowa transport. Munatuluka liti mchipatala? Ndinabwera September kulandira mankhwala ndiye ndatuluka ndipasa madeti ndiye ndinkakhala kuno ifua cha transport kumayi mekeza madeti okumana ndiye mankhwala. Chabwino. Amayi wanga umeneko? Ine ndine Lydia Chapoti ndachokera kunene. Vuto langa mwananga napezeka ndichotupa mmimba.
then tafika kuno atanditumiza yoka kuno nofika kuno kananduza kuti ndipeze ndalama yokwana 30,000 kuti mwana wanga akajambulidwe kuti azathandizidwe ndene ndalama ndilibe ndaiso ndiye chibweni mwana wanga ndikungokhala naye usandira mankhwala kufika na lero chifukwa chosowa 30,000 nde mukhalira konkuno bwanji osapita ku nyumba ndilibe ndalama sopitira ku nyumba ndilibe so ndalama uzithandizira sokoma mwati kumuzi ndi kuti kuneno mudachokera kuneno chabwino atsogoleri ine ndine Jona Mpunga njiwa kuchazo ndinachoka mendoyi ndinabwera kuno kuchipatala mwana kuchoka mendoyi abanga kundisala olwananga kulisama maso ndimi nafika kuno ndipo dikira kuti ndikudonana nawo ndimakhalira kuno ndio sinacho kubachira operation adakuthandizani adokotala munachira sinachire ungafuna kuchira operation usupa nicho mwakhala nthawi yatali bwanji kuno 1 month nabwera pawani kutoba ndi abali sabwera ananga sokubwera koma akudziwa kuti muli kudziwa wene alikujina kujirobo wina alipaka che musina kuza fofofofo chabwino mayi wanga ine ndine walinase kumwenda nachoka kunzuzu vuto lake ndi lomweli la ujeni la transport koma natulusidwa kale unali ndi vuto lanji ino mwana anali ndi cataract ndiye pano panathandizidwa ndiye ngodikira transport anakutulutsani liti mchipatala anatulusadzana mwakhala masiku atatu takhala masiku atatu chabwino mayi wanga ine ndine mese mponda napeza kandutenda wakhasa ndiye chibwere chakuno ndatha mawiki atatu ndikusowa transport kwathu ndikuzomba boma la Nchema kuzomba mmuzi mwa Nchema ine ndine Elizabeth Tembo nimachokera kumwanza ndinapezeka ni vuto la kansa ya chiberekero ndili nabwera udzalandira mankhwala panopa ndasowa transport yoti ndipitire kumudzi munatuluka liti mchipatala ndinatuluka lachiwiri liti mungakumbukire kuti date yani date lachiwiri limene lapitali chabwino ndeti lero Sunday tiziti kuti mwina mwakhala pafupifupi masiku 6 ngati 7 chabwino mtsogoleri kumeneko dzina ni ndani nesinanga ne Pedro Gadison alokera kumsanje funa kusanizwa ichanzo ndi bala paje nikasaya walandira thandizo kapena ukufuna ulandire thandizo fada ndi thandizo tudika siku la mawa mulandira mawa mavuto amene mumakumana nawo ndi otani mmayenda motani kuchoka kunsanje kufika kuno ku Queens nkhani ya transport amene mutivuta kumata kubwera kunoko osapita moja wangu nkhani ya transport mwe chabwino bwambanga dzina ni ndani komanso kumuzi ndikuti msanje ndine Michael Bernard ntenda nganja khasa apa khosi unoku nakhala kunabwera ku mwezi ndo wachitatu munalandira thandizo kale kapena simunalandire chithandizo kuchipatala ndalandira koma ndipanopa ndifuna kuti mawali tikandi thandizo kuti tirani menga ikadivuta kwambiri maujeni matransport omwewo kuitipite unyumba kutulusidwa ndiye anaduza madeti ndiye madeti iwo ndisiuta tikale menga transport ife tilibeso panopa yaye ndiye na tukhayo nchijawo peza kuti madeti athu ndi amawa tipite tikandi mankhwala kuja pamene tikukhala yonchija kuti tani tione chithandizo mutalandira thandizo mayendedwe anavuta ndiye munati yayi koma tibakhala mkukhala komweko mwafikiranso tsiku lina loti nkulandira thandizo pakana pano zimatenga masiku angati kuti mwalandira thandizo pano kuchoka mawa limene mulandire thandizo patenganso masiku ochuluka bwanji kuti muzalandire thandizo lina amatiuza madeti kuja kurotsi wero ndibweranisoni mwakakhala kuja ndiye timabweranso kuzalipangaso madandiaso mankhwala ndiye nditatuluka kuja anandiuza deti kuti abwera ndi pa 17 chabwino fe tilibe chani matransport tilibe ndiye tipanga bwanji tiyeni kuti tikakhalire kuti bwera khalapo pano mpaka nafika limiti panopa ndimene tikudikirira chabwino ndathokoza kwambiri ine ndimakhala kunsanje anandipeza ndi
vuto ya nkhasa chiberekero ndiye anandiuza kuti ndizibwera wiki ndi wiki ndimachoka ku Nsanje wiki iliyonse ndizipezeka panopo ndi vuto ya transport tinangochiganiza kuti ngokhapo kwinako muthandizika kumati yayi malo moti muononge transport upita ku Nsanje nkubweranso wiki yamawa koma mukhalira konkuno kudikira kuti wiki yamawa mulandirenso thandizo. Nimene mapangana nga wiki ndi wiki kuchoka pano kupita ku Nsanje 28,000 anthu awiri guardian ndine zosagwira ndi dangochiganiza kuti mwina nangatipo ngabwanji ngokhamuvutika momwemo pompano ndithu chabwino chemwali kumeneko andu achionani vuto ndilakhasa tinabwera pa 9 anatuza kuti tibwerere pa 9 tinandira thandizo anatuza kuti tibwerere pa 9 pomwepo koma zinalephereka chifukwa cha thandizo kuti tibwerere ku nyumba kuchoka paipo anatuza kuti tizabwerereso pa 24 kutiso tizalandire mankhwala ndiye tinazivabe kuti apapo ife tilibe yobwerera apapo tangokhala ngati wochona tikungokhala ku kitchen kunozo sokera zambiri ngati kudya tikungodya mofinyika palibe cholongosoka sitizikwa pa 24 katanga tituluseso kuti tikapanga bwanji china chilichonse panopa ndiye tilibe. Kumuzi ndikuti kuno kwa ku nyumba ndikwatiye ngokwe machinga pochoka kumene kopofika kuno timakwera ndalama yokwana 26,600 kupita kokha kupita ndi kubwerera. Eya nitsanga lili Gladys Banda mazimachikira kuchikwawa naliweza ndikhasa nchiberekero ndinabwera mwezi wa town nditabwera ananiza kuti mwezi pa 9 ibwerenso ndi nditabwera pa 9 po atandiyeza na kuti basi ndosatitira mmawanso lolemba ndi transport na kuti ndipitire kwathu kuchikwawa nalibe ndinangopeza kukhala kuti ndikukhala panopo chokudya nchovutika munthu machoka nyumba ndi transport kuti ndikapitayo nditani ndibwerera kupeza na kuti kandamakaja wakhanako panopo kumagula kaufa tindiwo chanchani ndamatani yalephere athabati pamenepo tikudya tuma pano akathaza mankhwala atoti tiyenda bwanji kumavuto ndi ya transport kuchokera kuchikwawa. Chabwino chemwali kumeneko zina langa ndine Esther Ponda chokera ku Zomba ndinabwera kuno pa 12 Oktoba mwezi wa 5 takukhalira konkuno kuswa transport obwerera kumuzi. Munabwera chifukwa chani kuno? Napezeka ndi vuto ya kansa mapapu. Akuthandizani? Alathandiza. Mwatuluka liti mchipatala atakuthandizani? Alathandiza tinatuluka lachinayi. Chabwino mayi wanga ine ndineli napita soni kumuzi ndu Nsanje ndiye kuno ninabwera ni matenda akansa kumondi yo akansa laja kumoyo yobe chachiberekero. Akuthandizani? Ana atithandiza kuti ife litani tikupeza bwino kuponda vuto koma chachikulu chimene chimakuti vuta kwa ife odwala transport kupita ndi kubwera timakhala tikuvutika naye madeta akatipasa timangokhala pompano chifukwa chosowa transport ndi chomwe tikulirira kwa ife. Mayi bamba amene mwayandikana nawowa ndamene mudwadzika kuno zina lawo ndi ndani komanso inu lanu ndi ndani ndipo ndi vuto lanji limene lakukhadzikani kuno? Awanda Justin Masuku ine ndilofina Madison nimachokera kwa TA chamba kumachinga. Vuto lathu limene takumana nawo kuno ndi la nthenda ya kansa inapezeka pakhosi moti titakhala kuno 3 months tinatuluka kupita ku nyumba kuchoka yenepo timangoyendera ndiye anati pasa date yoti tizabwere mwezi wa thauja titabwera kuno titatuluka ndiye tinapezeka zoti tinakhala konkuno kusowa transport yobwerera ku nyumba mpaka naso takafika date ya zana takalandiraso mankhwala ndiyeso panopa ati pasaso okay kuti tipite timaenda pa 2 weeks 2 weeks iliyonse pa mwezi kawiri kama tipasa kutha kwa 2 weeks tibwere kutha kwa 2 weeks tibwere koma nkhani ya matransport nongoganiza zoti bola tingokhala konkuno fuka anthu awiri ukafika umachinga zimatitengera ndrama kunyumbako ziweto zimene tena nawo tinatha kugulisa choka chaka cha Oktoba kufika chaka chino ndi Ambuye atichitire chifundo. Amenewa ndi abale ndabwenzi ku Queen Elizabeth Central Hospital mu mzinda wa Blantyre kumeneku ndi ku Guardian Shelter kapena titi nyumba yodikirira anthu amene akudikirira odwala
kumene amakhalako nkumati pamene tikudwazika matenda tikudikilira auje tibakapumulira kwakuti nkumakaphika kumeneko ndi zina zotero. Tinacheza ndi a George Musowa sabata zapitazo amene lero tawayitana kuti yayi abwere apa. Tinatero kuti zakumva kupwetekesa mutu. Ena amati kandimverereso adakanena za m'maluwa. Tisamangomva munangofotokoza nthawi ijayi apa tinati tikaone. Zona ndithu ntchito ikugwirika. Mbuya atichitire chifundo. Ndikhulupirira kuti Amalawi aona chifukwa ukamangokamba zimakhala ngati nkhambakamba. Lero lino tikuthokozeni inu Mibawa munachionanso chinthu chabwino kuti mukafike mwaonesa Malawi. Zomwe mwaona zija ndi pang'ono chifukwa choti mbuyomo kunali kuyipisisa kumene kuja. Koma kuzera mu bungwe limeneli taponzako ndimakuona ni mwajambula ndithu kwaonesa Malawi ndi kumalo kwabwino. Koma ndi khumbo limene ndikufunisa kuti abale amene aja ngakhale ali udikilira odwala mwina tikhale mattress. Mwaona Malawi akuinthu aja kugona pansi. Pasaka ife titaona kuti azigona pansi penipeni tidagula zimatumba kwasokesa kulimbi kuja. Anthu ndikumagonera pamene paja. Kodi zimene chanzo chitogulanso? Tagula matumba ndikusokesa kulimbi ndikumaya alira anthu aja. Chifukwa mbuyo mumata munthu akati akutumizidwa kupita ku chipatala ku Queens. Ambulance mangomva ambulance ndi tiyeni ku Queens patient wanu ndi munthu ujalipira lichira chiliyonse wangonyamuka basi. Ndi akafika kumene kuja kuyamba moyo wina. Mwina sanafike kuti ku Queens ndi blood type omwe sanafike. Koma kuchokera ku Nsanje ndi amakayamba moyo wina wovutika. Koma ife tinati titonthoze anthuwa ndi Malawi ndi abale athu. Tiwatonthoza bwanji. Ndi chifukwa maona kumalo kuja kwakonzeka bwinobwino. Polibenso kuvutisidwa anzathu administration ya chipatala ikutithandiza madzi magesi ndi amene aja ife tikubwera ndi zinthu zina koma ngakhale tikupanga zimenezo ndimene timakumana ndi machallenge amene mwawaona aja ndi machallenge ndithu akulu. Ndimati mwina tisanakambe zoti anthuwa ena akuchokera kuneno ena akuchokera ku Zomba kumachinga mangochi Nsanje ndi maboma ochuluka amene wena nkutali kwambiri ndi ku Blantyre. Tisanagunde kumeneko nkhani ya chakudya, nkhani ya malo okhala, nkhani ya chitetezo zikuti bwanji kumeneko? Chitetezo tiyamike administration ya chipatala. Tikamanga mpanda uja anatithandiza anzathu achitetezo. Ife ngati abungwe tinayikako okolopa kumakonza marumu muja kupopera mwina nkhani za uzuzuzi magesi mababu akapsha kubwezesa mafusa za nkhani ya chakudya ndi mavuto. Pamene watengedwa pa ambulance kuchokera ku Nsanje kupita ku Queens umakhala ulibe china chiliyonse. Amangoti ambulance ndiyo patient inofunika ku Queens. Pamene wafika kumene kuja amayamba moyo wina. Ndi kuti anthu achifundo ayambe kutemera pang'ono masiku awiri atatu akajangamuka uona munthu woyenda akupita mumunda kukachola nkhuni zichakugulisa ndikusinthisa kapena sosagulisa koma kusinthisa wina amene ali ndi ufa ndikusinthisa ndi nkhuni zija. Ndinakambaso za pokhala pogona anthu angathandize bwanji? Ndi abaleto amenewa titapeza ro mattress ndikusiya kumene ja security ilipo sizibedwa ayi anthu ajazigonanso pabwino. Monga amene mwamvera muja anthu ena kukhalika nthawi yayitali chifukwa choti mayendedwe obwerera mmakwawo akusowa kwambiri. Amene abale athu amene avulizika ndi vuto la kansa Malawi tu ndi anthu amene ali pa mavuto akulu kwambiri. Mwakhalako nthawi yayitali kumene kuja mwina kachithunzithunzi pena pake kamakhoza kubwera. Nchifukwa chani anthu kuchokera m'maboma osiyanasiyana kuneno kuchokera ku Nsanje kuchokera ku Mangochi kumachinga ku Zomba amawatumiza ku chipatala cha Queens? Ndizoonadi monga chipatala chachikulu. Mutaonanso munaona marumu muja mozaza. Nditafufuza ndi anzathu kwambiri amene ndikulimbikira kwambiri kwa anzathu amene anapezeka ndi vuto la kansa. Amene wawa ndinayesa kufufuza kuti ndi chifukwa chani mwina ma district mwawo azikaonedwa amenemo. Koma ani tifotokozera akaswiri amene anzathu ma oncologist yawo kunena kuti ayi nditu bale amene wandipovuta kuti akapasiridwe mankhwala chifukwa mankhwala awo amakhala amphamvu kwambiri. Choncho kungowapasa mopanda kaswiri ameneyo sizingatheketi chifukwa yake anthu akusatira monga kumene kujati ndi Dr. Leo Masamba amene ali ndithu oncologist wa ku Southern Region kuno. Kulilongweso ali kwanzathu. Choncho muona kuti ndi mu central mokhamoka amene muli ma doctors amenewa. Ndiye mankhwala amene aja asanapereka amayamba atenga magazi aone makamaka mulingo kuti kodi
magazi amene ali nawo ndoyenera ndi mankhwala amene tingawapase ndi chifukwa chake ndi zili zovuta koma pena ndi malingana kuti kuli mwina kapena bomaso likanatithandiza abale amenewa ndi kumayenda ija yomapita muzipatala zing'ono kuti mwina tipita koma chifukwa ndi ochepa ukusonga ntchito imawagulira anthu amenewa nditu ali pa ntchito chachikulu ndi m'malo mwakebe anthu aja akukhala pa chipinjo pamene apezeka ndi vuto la kansa akukhala force kuti apitenso kuchipatala Queens asake drama monga mwamba nsanje ena kukaronga apite kumene kucha ayende mayendedwe awo pena avute kumabe maesesa ndinakuma ndi mkulu ina kuti anayi amayenda wapansi 3 days kuchokera kumwanza kuti akalandire chithandizo chake asaponye yani ndi kumakhala kumene kukhalanso masiku podikirira pena amsapita kumene amati mwina trip ina inso ndipake chifukwa mayenera kubwera pa mwezi kawiri nchifukwa chake ndinkati mwina anthu akufuna kwabwino titakhala ndi olo ambulance ku guardian shelter kuti mwina mwake tiziwatumiza anthu amene aja makwaye kwali chithandizirako kuti ambulance kuti ikhalira kumeneko guardian shelter galimoto kale kumene kuja tizowatenga lero tikasiya msewu wa mulanje cholo lero tikulowera mangochi mawa tikulowera kunsanje sikuna tikulowera uku zingakhaleso zinthu zabwino chifukwa abale amenewa akudwala sakugwira ntchito ina iliyonse palibe sikudali apena lonse abale yawo sawasi tamva ena aja adachita kunena kuti yayi tizifuyo tonse timene tinali nato kugulisa tonse vuto la matenda amenewa nditudi tumbale wanu chabwino gawo limeneli tisanalowe gawo lina timafuna mwina tipemphe boma kuti vuto limeneli lalikulu ndithu mwina kutatheka unduna wa zaumoyo atalowelerapo nkuonetsesa kuna kuti madotolo tikuti ngochepawa titaphunzitsa wena bwanji kuphunzitsa achuluke fuka maphunziro ngotheka ndithu kuphunzitsa achuluke ndikuonesesanso kuti chisamaliro chifukwa ambiri amatithawa kuno chifukwa cha nkhani ya ndalama chisamaliro kwapasa chokwanira mwina tikhoza kupulumutsa ndalama ya masalaries amene tingamapase madotolo amenewa koma tikhoza kuononga ndalama imene yomapasa ngati masalaries koma nkupulumutsa ndalama zochuluka kwambiri zimene zikuonongeka chifukwa chakuti anthu nkumachoka kuneno ku Kasungu kunkhotakota kumwanza nkumabwera ku Queens boma mutalowelerapo a president anduna azaumoyo ndiwe na onse komanso tipemphe mabungwe akufuna kwabwino talowelera niponi titachepesa mavuto amenewa mtsogoleri munakambanso nkhani yonena kuti kumapezeka mapatient amene alibe owayang'anira zikupitirirabe zimenezi zikupitirira ndipo ife takhala tikuyang'anira pakati pali naima chifukwa za covid mukuziwa anthu amene tinapanga kuti aziyang'anira anthu amenewa ndi anthu azikuluakulu woti anapanga ritaya mboma ngati mapatient attendants komanso tinaphatikiza ena achinyamata amene anali willing chifukwa chinthu chitu ndi mayitanidwe ena anachimva kuti ngakhale titapuma ntchito tikasithandize kusambitsa abale athu kuyang'anira abale athu chinthu chimene chikupitirira komano tinayima pakati apa mwina nkuthekanso January tikhala tikupitiriza chifukwa timaopa za covid kuti anthu amene akhala pa risk chifukwa ndontho ongozipereka koma pamene tangoyima chomwechi abale anzanga ndi mavuto akulu pano tikunena fungo lili maodi msopano si china nanga akusowa wasambisa akusowa wadyesa ndiye chifukwa cha chimenechi tikunena munonso posachedwa apazana ndinalandira uthenga kuti kuli patient wina amene anachokera ku Kasungu anapangidwa attack anangozindikira kuti ali kuchipatala kuchokera ku Kasungu kuzindikira kuti ali kuti abeya kuti mapira akaonera mpira usiku mazo za Premier League ndipo kaonera po tuluka anapeza anthu akukankha galimoto asiti thandize tikanke galimoto anangontenga kumponyera mgalimoto akuti anangoona pamenepo kena kusana ziwe kumina napitisidwa kena kwanangozindikira kuti nyumba imene analiko mapasidwa mango ndi madzi kumamwa kumapeto kwake wapeza kuti munthu wapezekanso ali kuchipatala kukwinza anthu anangondola ngombwereza chokera ku Kasungu zovuta zokhazoka ndi mwina tisanapitilire kwambiri tione bwanji kuti kodi mwina nkutheka ali ndi abale anthu amenewa tingoona kuti anthu ndi ati amene mungaone anthu amene tionese apa amene Msowa anacheza nawo mwina nkutheka anthuwa mukuwadziwa mwina abale awo mukuwadziwa mwina nkutheka ndi abale anu kumene akuti ali kuchipatala cha Queens mu mzinda wa Blantyre kumene adapezeka kumeneko chifukwa cha kudwala mutaona mwina nkuchitapo kanthu koze kuti inu mwachokera kuti achimwene
takupezani muchipatala muno muodi mu 3B tatuzani zina nilinda mutalimbika bwinobwino amofati banda ndauzidwa ndi manesi uku kunena kuti muli nokha mulibe ukuchitani sapoti tati mungafotokoze kuti inu mwachokera kuti mwachokera ku Kasungu mwachokera ku Kasungu tiye Kaomba so kuchokera ku Kasungu kuzafika kuno chinachitika ndi chani ndimwana video kashoko ina ndere ndibone na video andala ndigwira ndibonye nkalimo ndere mwende makala wana ndibonye nchiruma ndibonye samango dimaji mango dimaji kena kwa nango ndeka kuti chile na bifara marora na bani kwa na nchata hoje o so pano murumu mena nakusiyani mo anakusekerani mene wale tumale mote munatuluka bwanji kuti so pano mupezeka kuti mwapezeka muri kuchipatala watu wa pamoja na ngorindiro sio tena baya bani kupata pana antu wengine wa hapo ngore anango ndito nangoza nchizeni na akuti inuyo mutazindikira kuti akusiyana muchitumu kena kumnangopezeka kuti anthu akutolani akuti anakutolani muchizenje china chake simunaziwe bwinobwino mmene mwayendera kuchokera kumeneko kukafika kuchipatala ndiye muli kunoti ndi ku Blantyre kuchipatala cha Queen Elizabeth Central Hospital padakali pano nkhawa yani ndiyoti bwanji so pano yanga nanganya kule manyama kwenda kwambe ndare mwina alipo wina wale ajibale ndio kwa transport ndio mwendo mukhoza kulondola kufika kwanu ku Kasungu mutapezeka transport akuti usani kodi madokta sana ndio wizi chabwino zikomo kwambiri ase zina legenda chembekezo ndani kapata mo ndinuyo munachokera kuti Zambia ndina ku Zambia osakala Malawi mumu muno munakhala mu chifamuno takumamo zisime pafupi mwina 40 jakuti makumba zisime makumba zisime kuingira mapai maunje njenje makumba kuti makumba muthu akandiuza basi ndeko makumulo nchi mundi kumulanje ku Zambia kuno ineyo kumuzi kwandi kumulanje ku Zambia kupalonde ula mai wanu okay muzi mwandani nami Somali ami Somali village tiye jani mkutheka amenewa ndi abale kapena iyayi muwadziwa kumene kuti ayi komatu kwawo kwakuti tawaziwisani abale awo adziwe kuna kuti abalewa ali ku chipatala cha Queen Elizabeth Central Hospital mu mzinda wa Blantyre kumene anapezeka chifukwa cha kudwala komanso nkhani ndionena kuti vuto ndi lamayendedwe kuti achoke kumeneko akafike kwawo pakukhala povuta dzanja lopereka limadalisika kwambiri dzanja lopereka ndiye lomwe limadalisidwa timakhulupirira kuti amalawi akaona chomwe chitimaona nditu amathamanga winayi munamufotokoza bwinobwino kuti ayi zinatere nzathuyo wachiwiri m'bale wachiwiriyo ameneyo akuti ndi wakumulanje komano m'bale ameneyo amakhala kumaketa kumaketa kwa Kachere ntchito yake ndiyokumba zisime akukumba zisime wamaliza nditu chisime chapita pansi omakwera mwamba kuti atuluke ali kumapetopeto anaterereka ndikugwa motero kuti m'bale ameneyo kunsi konseku nditu kwa feratu sangathe kukhalanso bwinobwino konse koma madoctors athana naye pakufunika titu achibale yake abwere komanso pakukhala ngati pali kamisala chomwecho pamene sikufunika kuti abale yake atabwera mwina pamene akuthandizidwa akhale nawo pafupi ndithu chabwino nthawi ikhala kuti yathamanga kwambiri munapeza mphumi kapena mwayi kuti nkupita kodi mati ku Zimbabwe ku Zambia ku Zimbabwe kumene ku Bulawayo zili pati zimene zicha pano pasogoleri mavuto be alipo kuyenda tiyenda zina zitapanga komano pakuperewera makamaka ngati ma transport ndithu mukanda fotokoza kuti anzathu aziko limene lili la ku Zimbabwe anayika kupalika gulu kena amati women's business amene wanayika kuti aone anthu amu Africa amene akuchita zinthu zabwino zothandiza dziko lawo ndiziti ndiye muchifukwa chimene tinangozindikira zina lathu lili kumeneko kukayimirira Malawi choncho tapasidwa mwayi wina kuti tipite tikalandira awadi ku
chifukwa cha ntchito zimene tikugwira pa Queen Elizabeth Central Hospital andi chipatala chathu chinso chasankhidwa kukhala best hospital in Africa mSADC region kuti ndithu chikuchitanso ntchito zabwino chakwenzi. Ndipo ndi pempho ndithu kwa Malawi kufuna kwabwino atithandizire ndithu kuti ulendo umene utisakulepere tibire tikalandire award imeneyi. Mwachidule tiyambe ndi gawo lanuli kuti anthu afuna kukupezani angatani mwina tingophatikiza wena afuna kupereka thandizo kuti lithandizire mwina wodwalawa kapena ma guardians kumene kuja mwinanso kufuna kuthandizira gawo lanu la ulendo angakupezeni bwanji? Ndili pa foni zino 083 35 85 80 ndiye nambala yanga. Nthawi zonse ibwerezeni 083 35 85 80. Nthawi zonse ndimakhala kuchipatala ku Queens. Sindishota chifukwa choti timakhala sima supply na ndena ngati kupereka chiponde kwanzatu amene madoctors awalembera kupereka zinthu zina zofunikirika mu chipatalamo kuti tithandizire komanso ntchito yanga ndiyoyenda mu chipatala monse muja kuonanso kumene pali mwaonongeka mwina nkhani ya maintenance timagunda mbali zosiyana komanso nthawi zambiri ndimakhala ku guardian shelter kumene munatipeza kuja ndi kumene ndimakhala ndikumva nkhawa za abale athu amenewa ndikumalemba m'bukumu kuti siku lina mwina anthu akufuna kwabwino akabwera tikhoza kuja kuwathandiza abale amene. Anaiponya to anthu nambala ija 083 35 85 80 ndiye kuti mwanipeza. Chabwino pomaliza penipeni mawu amene mungafune kugawana ndi mtundu wa Malawi ndotani? Ndimakonda kunena kwambiri kulimbikitsa zathu achinyamata kuti tisamangokhala tizichilimika kuthandiza abale munjira zosiyana-siyana. Tili ndi maluso osiyana-siyana. Ine ndinafotokoza kuti luso iyi ntchito iyi inayambika kudzera mu zojambula ngati photographer. Chifukwa cha photographer ndakapezeka pa Queens nditafika pamene paja ndi pamene ndimapeza mavuto osiyana-siyana ndikumajambula kumafunsa administration ya chipatala kuti zikatere ndi kumene mbamba kuti tili ndi vuto monga pamalo pamene pali poti pakufika anthu ochuluka. Chifukwa choti chipatala chimene chinamangidwa kalekale club 1958 ndi zambiri zosowekereka komanso pamabwera anthu ambiri ndi muliri umene utili nawo wa HIV and AIDS timakhala mapatient osiyana-siyana. Anthu amenewa boma lokha silingati tikuyenera kugwirana manja ndi boma kuti tithandizane komanso sipakwinzi pokapa izi ngakhale ma district hospital ziliponso kuti mufufuze mupeza kuti mavuto amene alipo koma si nkhani yoti kungosira boma lokai ifeyo tikuyenera kuzuka kuti zinthu zimenezi zichite bwino. Ndathokoza kwambiri Mr. George Musowa kuti munalola kuti tikumanenso program ineyi titakupemphani. Ndithu aizikomo kwambiri. Menemo ndi mene tikumalizira programu yathu ya Kabvumbu pano pa Mibawa television. Taona zambiri, tinayamba ndi abale amene ali kunyumba yodikirira ma patient kumene kundi ku guardian shelter amene akukumana ndi mavuto ochuluka nkhani ya chakudya, nkhani ya mayendedwe kuti achoke kumene kuja nkukafika maboma amene akuchokera komanso ngakhale pogona kumene. Ndikhulupirira kuti ambiri amene mwaonera mwakhudzika mtima. Tachita ndipo kanthu nzothandizana izi akuti chakudza mawa sichidziwika. Titathandiza pakuti mtima wodalitsa ndi umenenso umadalitsidwa. Taonanso nkhani makamaka ya abwenzi awa amene afika mchipatala koma abale awo sakudziwa. Kwa inu amene mukudziwa kapena mwawadziwa nkwazindikira anthu amenewa tawawuzani achibale awo ngati ndinu achibale kumene abale anu ndi amenewa ali kuchipatala tawathandizani mukawaona mwina nkwathandizanso gawo la mayendedwe. Dzina langa ndi Hale Suliani. Thokoze kwambiri Stanley Cheers pa kamera komanso Emmanuel Tambala pa makina. Inu mukhale ndi usiku wopambana.